Amasan hiche YouTube channel ve ho jouse nabonun chibai. Tuni lai ka gari sunga pat in chomkhat, chomcha in lang ka experience a hin sei ning katin. 2012-13 lai vel chun Khoupum area kana um in, Khoupum area kana lut chun Milong te chun, Milong te area hin, Milong te chun Khongjai macha mala e, atiuvin, eimo hi abangin Kuki tiuvin, abangin min chom chom eikouvin, adeh in thinglhang langa Milong te chun Khongjai itiuvin, kei hi Khongjai macha, Khongjai macha khat, Khongjai cha, Khongjai ho khat, eimi la vaihom dingin ahung e, eimi la, eimi ho vekol dingin, eimi thingno ho vekol dingin ahung e tin thu hitin ana kithang in. Chomkhat kana um, kum khat val jen kana um hin Khoupum area. Hiche Khoupum area kana um a, thil khat, mi khat kana kithopi na kha. Hiche 2012-13 a mi khat kana kithopi chu 2023 a boina ahin to uvin, hiche hi repay ti dam na. Hiche boina muna mi kana kithopi khat chu ama inkote chun eimite in kithopi nau nasatah khat aumin, hiche khu chomcha hin sei ning katin. ZUF ahung kiphu til lai hin, ZUF hi episode masa kana sei bangin Khoupum area Satudai kho a ana kiphutdoh hin. Hiche kiphudoh uva, akiphudoh til uva, a finance pau, finance secretary pau, Dinhem kiti, Dinhem Ruangmei kiti khat aumin. Ama hi ajinu Tangkhul ho ahin, Ukhrul lang ho ahin. Ajinu hi Khoupum bazar laitah dukan abol in. Dukan abol in, cha khat ana nei in. Kava ji teng hita, Khoupum lailunga kava lele ji teng le. Amanu chun kihoupi nomna khat in nei ba ha. Khatvei hi zarda kaneh ji ji chun aman dukan a in kou jin. Keiho dukan a hung jio tin kaga chen. Dukan sunga chun katou in, kakoma Milong ho mama. Milong ho, Assam Rifle a pat a, keiho interpreter ding ti diam hilou le, keiho guide dinga um khat aumin. Ama toh chun kei tin kakihou khom uvin. Ale, nikhat hi sir kan sei nom, thu kasei nom khat aume tin. Loipa chu apam lang jep ma katousah in. Dukan sunga kahung kihou uvin hile. Ama hi thu ansei kon chun halkhat lhase thim tobangin ahung umin. Ipi tai be ma, nasei nom nom sei in, kithopi theina um le kakithopi ding ahi kati le. Ipi in sei tam, sir, Meitei pau chu kakihou hin. Kei hi Tangkhul ho kahin, Ukhrul lang ho kahin. Hilai muna kahung kijin ahi, kahung kijin a pat in kaloipa jong tua ZUF a finance a ahung pan to ahile, kaumkhom, kachengkhom pouvin. Mun chom chom a hitin alhai lele in. Kei nam chom kahi toh, jat chom kahi toh. Area miten la hitin, ama mi le sa tobang la eigel pouvin, hitin ipi ti sei dam na, kihou be lou, non cooperate ti tobang khat hitin aumin. Ahi chun, ale ipi ti ham, ipi na ngaichat ham kati le. Kajipa toh kaum louna, nangho nahung lhun uva pat, Khoupum area nahung lut uva pat in, kajipa toh umkhom lou kahitan, ahithei dinga le kajipa toh nei kimusah in, kajipa toh tin phat kamang khom nom e tin. Ken jong khuti le, najipa koma sei in lang, ken nahung ding kaphatsah hin, hung in lang, naji nacha toh, ni ijat na umkhom nom ham, 2 days, 3 days ham, na umkhom thei, ahivanga, sepai nan kipui lou ding, na thingnoi ho, na cadre ho nan kipui lou ding, nacha nahung ding, ken jong nang nahung sunga hi, sepai ho khatcha kan so lou ding, kei mama jong kahung lou ding. Nei ginchat uva le, nei ginchat lou uva le authority ho nakou thei uvin. Gingcha ta, kei jong Christian, kei nang Christian hin, Christian hina dola, kigingcha ta, ahung ngam a le ahung ding. Nikhat nini kahepoi, aphat ding chu nin seipeh uvin lang. Ama che jou teng le, bou ken jong patrolling party kan sol ding. Ahita, kahung pan diu ahi kati le. Akipa mama jengin, sir, nang hi kaginchat nahi tin. Naloipa koma sei in lang, ahung ding iti le ahung ding ham ti, nilhah le kahung phat le nin hetsah in katin. Nilhah in tin normal patrol in kaga che kit uvin. Hitia patrolling phat sea kache u hi, ZUF ho atam mama uvin, sum adon jiu, ahilou le ipi ipi ham abol jiu, abang kom le IM ho hung lut uva kikap to ding tobang aum ji ahi jeh uvin. Nilhah kaga che le amanu chun ahin seiyin, Sir, kajipa hi thai ni le hung thei ding ahi, ipi ti ding ham tin. Ahile thai ni le hung le, 3 days. 3 days umkhom uvin lang. 3 days umkhom jou teng le, 3 days, ani thum ni nilhah lang, ani thum ni jan kah a ana pot ding, ani li ni le kahung ding ahi. Okay, okay, tin. Kei hiti chun kabol in ahile, ama chu hung dan hin, umkhom uvin, family time amang uvin, ken jong koimacha kasol pon, kei, hiche amaho area, Gaidimjang area, Khoupum Bazar area, koimacha che pon. Hitia koimacha che lou a kaum phat uvin, kaum jou nung uvin, ani li ni chun, jingkah in petrol in kaga che uvin, keima tah kaga che in, kaga kihoupi in ahile, akipah mama jeng in, Sir, ka inkote koma kana sei e, eimi khat, Khongjai ho, Kuki ho khat aumin, Army OC khat, Kuki ho khat aumin, ama chun hitin eikithopin, kajipa toh eikimu se, kana tin, tin ka inkote koma kana seiyin, ka inkote akipah mama uve, nang khatvei ana kimupi nom u ahi, ti ipi ipi ham khat tamtah aseiyin. Ahile hitia hung um, hitia phat hung che, hung chen, hiche akimuto nau lolhing ti ding ham, amanu chu nao ahin vop tan, nao ahin vop tan, chomkhat jong kei jong chuti kaga chen, chuti kache kah chun nao ana nei jin, nao nei nungin, ipi ham khat, hoilai ham khat, natna khat ana nei in, ipi ta armpit lai ham, hoilai ham khat a apom khat ana um in. Hiche apom chu ahung naset thim in. Ahung naset thim phat in, Imphal langa apui uvin, ahile Shija Hospital apui uvin ahile, damjou talouvin ahung thi tan. Damjou talou ahung thi phat in, a inkote jong, ikhat a, Khoupum a ahung uvin, anumeinu inkote Khoupum a ahung uvin, Ukhrul langa pat in. Hiti chun anu chun, kei chu eikimupi nom mama in ahung kile lang uvin, army keiho camp a, keiho post a ahung in, kakimu uvin. Anu jong hi, amitlhi long leuvin, kipa thu ahin seiyin, tuin kachanu um ta hih jongle, katupa hi, nang jal a kana nei u ahi ti, nang koma kipa thu kahin sei ahi ti, ahin seiyin, abanin hitin phat hung che chen. Ahile, khonunga kahin nung het dan in, numeinu, hiche numeinu, anumeinu a u te khat hi IM a, lamkai len lang ana hi dan ahin. Hitin, ahung um in, phat hung che chen, ama khatpa toh, khatpa chun khatvei phone in bol kha in, Sir, kei hiche che kahi, Ukhrul langa kona kahin, hiche che kahin, itiham khat a phat nanei le khatvei beh ka in uva hung o, bu nekhom ute, sotin hung lem phat le, hitin kimuto ute, kanaonu, kanaonu hi tun um ta hih jongle, nangin nana kithopi na ho hi, kakipah uvin, kahaimil lou, damsunga kahaimil lou diu tai, tin ahin seiyin. Kei hitia min kipa thu ahin sei chu, kei jong kalung alhai in. Ahile, hiche 2013, 2012-13 lai ana hitan. Phat hung che chen, ken jong contact number ka save ho hi kamo delete jep jep lou in. Tuchung May 2023 a boina ahung um in, KPI lang ho, koi koi party du da hi detail ha sei dau tin. KPI lang ho hi halkhat meichang ahung lhasam uvin. Meichang ahung lhasam phat uvin, alan ding la het talou, asum apai um jongle, amasa episode masa kana sei bangin. Lamkai te chun ipi lunggel ana nei u ham, sum adon u jongle, ipi pi ana man u ham kihelou. Thalchoi hi uva, thalchoi hon sum adon uva le, a primary, apoimo penpen chu meichang kilhingset a nei diu ham iti le, ana hi ji tapon. Gal ahung kipat le, meichang kichai tai, du da tai, ti ahung um phat in. Hitin ahung, hitin thu ahung um le le in, galte kikap thei jongle, meichang chang khat, galmi khat hi jongle, meichang umlou phat le, agalmi ho dinga hi, agalmi ho hi imacha kilo thei ji lou ahin. Ahile, loi le pai hon hitia ahin houpi, ahin call ahin bol uva hitia kahung kihou le, ken jong, kalungthim ahung kilou in. Khulai a, tu, Khoupum a nunga, numei, nupi khat, ZFT Finance Secretary pa jinu kana kithopi a, hiche lai khu, a upa jong hi, IM a ti ti khat ana sei kha, tia kahin geldoh in. A number hi kamo ring le, kamo call le, Sir, nadam dam nam, naphat phat nam tin, kapha pha e, nang la naho la naphat phat nam tin, kahung kihou uvin le, tin, kahin sei kha in, boina kho tah um tan hon nahin het diu ahin, naho lang side na ho hi halkhat. Maru chu akivat tai, halkhat arrange nin bol thei dem tin, Sir, nangin nasei le kana vet ding ahi, kana vet ding ahi tin, hitin. kahung kihou uvin ahile, ijat ham khat, 300 400 ham khat. Aman manage ana bol in, kei jong, kei direct a ki involve in, in langa hoi tin thu kape son in, ama toh kihou in lang hitin tin ana bol le le uvin kati le. Ana kihou uvin, khonunga kahet dan in, ana la, ama through in, khat pa Naga pa through in, ana la uvin hal khat. Hiche chung chon in hal khat, kho le veng ho hi safe ahung hi thei jin. Hitia kan nung gel gel le. Thilpha hi, hoilai, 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 hoilai kium jong le, thilpha hi bol hi, apet pet na reward mu ding, apet pet na min in lethu ding, kinep lou ding. Hijong le hoilai ham khat a, Sam a sei bangin, "I shall look at the mountain, where will my help come from?" ti khu na. Hiti tobangin, hiche lai a ken, hita khonung le ipi ipi hung ti di ta mi kithopina kamu di du da imacha gel kha louva. Hita power choi a kana um lai a, keima power a, nupa khat kana kimuto sah jal a, hitia thil hung che le le a, after kum hijat jouva, inam a dinga, kei personal in kati pon, inam a dinga hitia panna nei thei khat a hung um hi kagel le. Hichea pat a jong hi lesson tamtah lan thei hin. YouTube ho jouse adeh in, ana gel uvin lang. Hoilai, hoilai hijong le, thilpha hi bol a le, somewhere, some way or the other, na lampi khat, hoilai ham khat, ipi lampi ham khat a hi, kinungmu ji hi ti, kan sei nom hin. Hichea hin, tu chan in vang, khat, tua numeinu ajipa toh chu kakithuja tapon. Amaho hi, thingnoi ho hi, hitia a number akhel le le jiu hin, mi min a number alau, ahilou le number li le nga choi u, khat a khat khu tracking ache tai tile hitia apailha jiu hin. Hiti chun, ana um in. Igel le, thil tamtah hung kisuto le le hin. Gari engine tobang ahi, gari engine tobang hi. Parts khat ajao louva le, bukim thei lou. Hiche parts la la din hiche apoimo pen e ti ding umlou hin. Abon a hung kipun khom phat le. Hitia hung kipun khom le le phat le, thilpha hung soh thei hi ti. Chomcha kan sei thei e, kipa e. Abanin, Khoupum kana um lai mama khat in hiche le hal khat ajo kalang thim ahitan. Eimite, Assam Rifle a pang, keiho koma, local guide dinga hung khat aumin. Eimite, amin chet chu, kaheimil tan, Lhungdim ho hin. Keiho kaloi hon, ka subit, ka JC hon. Lhungdim, Lhungdim ta, tia kou hin. Ama hi nasatah a ju don thei mi ahin. Jingkah hung kitho a pat a imut chan geiya ju don chi hin. Sepai, ka JC ho ka subedar pa chun apho kigot phat le, "Eh, OC sahab pa keiho mi he," ti hin tia. Kei kilesah pi ten jingkah nilhah in ju don in. Kei alang khat a kagel le, amaho hi keiho koma attach tobang a hung um phat le, asot pen a lha thum ahi jin. Lha thum sung bou kei koma hung um di chu, chomkhat maljin gas tobang in kikoi jeng hen a don, don, don sah vo, tin tin kakoi nei le, ahung ha maljin. Kiche, chicken, asa kihon phat le, amin masang in agala jin. A room a ju don in, asanchi mu lou phat le, Bishnupur langa pat a hung kipan gari ho koma, ikhat, tua akang te chu plastic a order abol jin, hitin ahin bol in ahile. Kei jong kalunggel halkhat, kalunggel ahin halkhat, ahimo behseh tai ti khat kahin gel in. Ama kom, ama khatvei ka room a kakou in, iti dan, iti lom lom a hitia ju nadon ham? Hitia ju nadon le, naji nacha ipi ti di tam, ati le, "Sahab, nang koma kium chu inop nop a kium hi dam, nanop nop a naum di chu kholou ahi vanga, hap mal behseh ta, nilhah le hapta khat a ju don dinga ni thum, Monday, Wednesday, Saturday, Monday, Wednesday, Saturday, ju don ni le, isu ni le, nadei dam, nadei dan, che le vin don jong le chun kho poi jong le, tua natong thei lou va. Jingkah nilhah patrolling, ambush, adu da che thei lou jeh a ju nadon hi nom thei lou hi kei dingin jong. Aban le natoh, adu da natoh kinei hi jeh in, halkhat mi lunggel jong nagel ngai hi, katin le, "Sahab, kho he, kache masang beben nom ten ni um so," tin. As nom ta nom di chu. Nanop nop a gollhang hile chun, nalupna room chan geiya kadon sah din he, tua naji nacha Ju man a sum tamtah nasen ding, naji nachai ipi ti ding tam, katin. Ahile, chomkhat jouvin, akikhel thei lou phat in kei la, eimi khat Nepali Gorkha lah a kium a, eimi khat sunsun chomkhat lha thum vel ding tobang hung um chu, anom nop dan kiumsah tan katin, ahivangin, ahung hammal behseh phat in ken jong, ama koma imacha seilouvin, noi langa, headquarter langa ho koma chun thu kapen, kaumpi pau hi, ahimo behseh tai, athakhel ding khat hin sol uvin kati le. Ni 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 thum jouvin, tua Milong ho khat ahin sol touvin. Ama ken jong kihetmosah in. Ipi tia nache ding tam tile, sap nang koma kium nom nalai a, in kou tai la, as, kho ne na chomkhat beh um nalai lang kei koma na um sung beh beh nom tah in enjoy le chun kitia katin. Ama jong as, sap pan in dei dei toh, as, tia tin. Iti hiuvin, eimite hi. Hitia, sepai a record hoi tah tah le sang tah tah kai jong chu atamin. Abang kom la virus tobang jong ana um jin. Hiche lai chun, Manipur kana um lai mama hin, Assam Rifle tua, Sendra, Loktak koma um te lah hin, eimi mama khat. Niseh a ju don khat aumin, ama hi, aju don lou ni umlou. A CO pa, khat pan, a Subedar Major pa chun, CO pa guard in kikoi le. Halkhat CO pa hi toh, aju don halkhat ol dom inte tin agelin. Hichu, CO pa guard na koi le. CO pa kidang asai ni khat hi. Hita mun khat pot dinga ache kigot nauva hin. CO pa chun. Amin chu seidau te. Ei, ju nangol tam tile. Ji sap, ji sap atin. Henge sap kangol tai, kangol tai nin CO pa chun Sabas tin helmet chu Sabas tin bol le. A helmet toh lu kikah bottle khat, thol khat, plastic a thol khat ana koi dan in aju chu hung ken amai jouse a kot leu e tin. Hitobang jong na kiumin, hichu hile, on the lighter side na. Hita nui theina dinga hin, ahivang chu ju thu chu hilou, thutah. Alangkhat hi, football hile, hita games chom chom hile, ahilouva le, thal kap hile, ipi ipi le, eimite hi, abol hoi tam mama jingin Assam Regiment la, hi amaho toh, kimuto phat le hin, ei le ei jong kilesahpi um jin, Gallantry Award ho hi, hita ta ipi, commendation ti ho mu jong atamin. Hichu chu, amaho jal in jong halkhat ei le ei jong ilunggel anom chomin, adang ho hi, tua, Lhungdim kiti pa le adang khat amin isei lou pau, amaho loi hile. Hita ga gel dinga, hitobang jong um ji nai, ti hi hi.